Robert Kirss, tänase võidu meeskonna ründaja. Robert, mis emotsioonidega te siit pealinna tagasi sõidate? Natukene selline, ei tundu selline väga võidurõõmus tunne, kuigi samas 3-2 võit käes. No jah, selline kahetsed tunded, et tegime hea alguse ja lõime 3-0, aga siis ma ei teagi, kas kontsentratsiooni vead või mis seal oli, et Viljandi oli kaks tagasi ja läks üks teravaks huvitavaks. Aga ma arvan, teine poolega oli meie kontrolli all ja üldjuhul kontrollisime nagu mängu oleks kiirem ära otsustama. No, kaitses on teil selgelt väikesed probleemid, eriti nende väravate puhul, aga võibolla ründajalt pole õige kaitsemeeste tegevuste kohta küsida. Nii et ma küsin hoopis ründajategevuse poole pealt, et teisel poolel tegelikult lõite väga palju võimalusi, aga ära ei suutnud teisel poolel lüüa. Mille taha see või seada? Ma ei oska öelda. Lihtsalt tuleb trennis tööd teha rohkem ja ma arvan, et hakkab tulema ka iga mänguga aina paremaks. Aga mis mõtetega siit edasi? Kas need kangutatud 3 punkti tegelikult olid ju täna väga vajalikud ja siit ainult edasi minna? Muidugi iga punk on vajalik ja ma arvan, et läheme ikkagi tiitli järgi seest samamoodi. Edu ja jõudu ja palju õnne värava puhul.